Witam serdecznie. Cześć Grzesiu, Bardzo miło zobaczyć. Dzisiaj spotkaliśmy się pogadać w temacie pitbike'ów. Temat, który się rodzi, można powiedzieć, w Polsce, chociaż w niektórych regionach już to fajnie prężnie działa. Ty jako użytkownik jeździłeś tym, powiedz, jakie są Twoje odczucia, czy to ma szansę się przyjąć, dla kogo to jest, wytłumacz osobom, które nigdy nie jeździły na takim sprzęcie, z czym to się je. Grzesiu, uważam, że to jest wspaniała alternatywa dla motocyklistów, którzy chcą się w bardzo szybki sposób wyszkolić i podnieść swoją technikę jazdy, z tego względu, że to są bardzo lekkie, bardzo fajne, bardzo niskie motocykle, którymi można operować naprawdę w taki sposób, który daje dużo frajdy, a przy okazji daje też dużo progresu w jeździe. No tak, bo to jest od takiego malutkiego pitbike'a dla dziecka, pojemność tam się zaczyna od 50 chyba. Od tak? 80, 50 też są, tak, Też rzeczywiście. są. A największe pojemności to... 250 słyszałem, a takie bardzo popularne to są 140 do 170. Silnik czterosuwowy, bardzo równo oddaje moc, bardzo łatwo się na tym można nauczyć operować gazem. I to jest dla kogoś, kto chce pojeździć zarówno w terenie, jak też po asfalcie. Tak, oczywiście są wersje i asfaltowe, są wersje terenowe. Byłem na zawodach w Cegielni Wierzchowina, gdzie były wyścigi pitbike'ów i jak na to popatrzyłem z boku, powiem Ci szczerze, że bardzo byłem zadowolony z tej sytuacji, że tak małe motocykle sobie dają radę w tak trudnym terenie. A takie odczucia z jazdy, jak Ty gdzie jeździsz na co dzień dużym motocyklem, jak siadasz na takiego pitbike'a, łatwo jest się przestawić? Jak to wygląda? Tak, łatwo się przestawić z tego względu, że tutaj właśnie odchodzi ten problem masy motocykla, gdzie można bardzo łatwo przerzucać tym motocyklem na boki, na prawą, na lewą stronę, czyli można zacząć stosować różne techniki jazdy. Można zacząć stosować technikę jazdy supermotową, ale również można jeździć motocyklem tym w taki sposób, jak się jeździ normalnym motocyklem szosowym. Czyli na kolano zejście. Na kolano tak zejście dalej. jak najbardziej tak. A że tak powiem, wzrost nie przeszkadza, że to są małe motocykle, to nie wiem, osoba tak jak ja, 1,90 m wzrostu zmieści się na takim pitbike'u? Tak, jak najbardziej tak. To są właśnie tak fajnie dobrane wzrostowo motocykle, że dość wysokie osoby, no nie mówimy tutaj o osobach powyżej 2 metrów, tak? No tak. Ale osoby do 1,90 m naprawdę czują się komfortowo na tym motorku, a również mniejsi użytkownicy, nastolatkowie, a nawet i dzieci też sobie dadzą na tym radę. No to super. To co? To zapraszamy wszystkich do testowania, do jeżdżenia na pitbike'ach. Musicie spróbować i ocenić, czy to jest dla Was. Ja wczoraj spróbowałem i naprawdę dało mi to bardzo, bardzo dużą frajdę. Powiem Wam szczerze, nie mogłem spać przez północy, cały czas sobie obmyślałem plan następnych jazd na tym motocyklu. No to super. Do zobaczenia na torze. Do zobaczenia na przy torze. okazji ujeżdżania pitbike'a. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki. Hej. Do zobaczenia.